Kenalkan guys, ini adalah burung madu timur atau bahasa ilmiahnya Ciniris frenatus. Burung ini masih kerabat dekat sama burung sogo ontong yang kita kenal. Bahkan masih satu genus. Bahkan penampilannya pun hampir mirip, walaupun masih ada perbedaannya. Ya iyalah, kan masih satu jenis, bahkan satu genus. Jadi misalkan kalau mereka kawin, itu ya bisa banget. Nah, untuk daerah asalnya, burung ini berasal dari daerah Sulawesi, Maluku, New Guinea, sampai Australia bagian timur. Kalau orang Indonesia nyebutnya Sogon Kalimantan, Sogon Sulawesi. Nah, untuk suaranya, mereka punya kemiripan, walaupun mempunyai ciri khas masing-masing. Begini suaranya guys, kira-kira.